long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. BJP party yakarwi Tipra Motha phainairokno khabai khobai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP party yakarwi Tipra Motha phainairokno khabai khobai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Lamsogo. Twi family, khorokbrwi voter, borok hingka hingke North Gokulnagar VC ni se. Chalo dan simi, borok khatungwi chwng ada thangwi maliya ba, borok khatungwi gari reserve khai oro phaio. Belai belai kheno hambai ang borokno ma rio. Borok BJP o tongmani, hai phano ha tei dophani bagwi, ha bubagrani bagwi borok BJP tongmani yakarwi tabuk Tipra Mothani bana phai rom phaikha. And mo simiya teibo phainai. In fact, kwbangma borok chwngno phone bo khai sajak, chwng tabuk BJP ni tongranai, hai phano vote riphuru hwnkhe Tipra Motha no rinai hin sajak. Tumung election srai srai khe wngkha hwnkha hwnkhe without any doubt Tipra Motha no kwplai wngnai. Phiyaba Tipra Motha vote, Tipra Motha o sindi BJP o phainai hwnkha hwnkhe le abole chwng ma uansuk lainai. Nangwi norok dagar dagar salaijak, chuba laijak, chongmari kwplai khlaina bagwi candidate tongo. Phiyaba o 11 Mohorani poro chini borom gwnang DM thai khe Utpolni kitingwi khorok brwini bisingo kwnwi MLA, kwnwi minister. Belai jabiri khlai laijak. Bo bahai nuk phai norokni mokolo bini ukologo bwswk lukurok bang. Belai belai hambai. Jesa phano wngthu, jesa phano jabiri thu, phiyaba o thangsani phanno kebo paiglak oro chini D Omthai sir kwplai wngnai hai khe chwng ma tongphaio. Je chwng khai nuk phaimani first to last chwng jekhe phano o seat no chwng kwplai khainai. Ang tongmani BJP motha o tongo. Bo pherlaimung pherlaiwi nwng asa hachalni aro riphrik phaiwi borom gwnang DM thai ya khe bo Utpal Debbarmani yagrumwi Tipra Motha bana ma romkha. Abo hwnkhe ang je BJP tongmani ani je ani wngkha 2018 ni simi borok bai ang himani ang mungsa bo maya, mungsa bo kunu sinimung kwrwi, mungsa bo kwrwi. Abogwi ang tini chini Tipra Motha o ang jogdanto ang khaikha, khaiphaikha. Hwnkhe tasara ang hamjagwi chini bubagrano ang kha bai khu bai khai ang hamjagwi ang tini o jaga flag rom phaikha. Nwng to sanmung se nini mungsa phano maya hin sao, phiyaba borom gwnang sir ni thani na rang tongo, na chakri ri manai. Ang mungsa saya, ang hano sano. Yes. Ang hano sano. Ang mungsa nangya. Borok mungsa rimya.